Yang kami hormati, pembicara Stadium General hari ini, Dr. Muhammad Arif Musa. Yang kami hormati, Dr. Ainur Roin selaku moderator pada sesi Stadium General pagi hari ini, serta seluruh hadirin dan tamu undangan yang berbahagia. Selamat pagi, dan perkenalkan, nama saya Aish Najiha, pada saat ini bertindak sebagai Master of Ceremony. Mohon izin untuk memandu acara pada kesempatan hari ini. Pada hari ini, program studi ilmu Al-Quran dan Tafsir Fakultas Agama Islam UMS mempersembahkan acara yang luar biasa inspiratif bagi masyarakat Indonesia, yakni Stadium General dengan mengangkat tema Mabahis fi Ilmil Qiraah. Selanjutnya, izinkan saya untuk membacakan susunan acara yang akan kita laksanakan pada hari ini. Acara yang pertama ialah pembukaan, yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, yang ketiga sambutan-sambutan, yang keempat acara inti, kemudian yang terakhir penutupan. Baik, hadirin yang berbahagia, marilah kita buka acara Stadium General ini dengan bacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dengan bacaan basmalah tadi, acara ini dapat diberkahi dan diberi kelancaran. Memasuki acara selanjutnya, yakni pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Saudari Ummu Latifah. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh nada rabbuka Musa ani'til qaumal zalimin. قوم فرعون ألا يتقون قال رب إن
إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون فأتيا فرعون قولا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih atas pembacaan ayat suci Al-Quran. Semoga yang membacakan dan yang mendengarkan mendapatkan pahala dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Selanjutnya, acara yang ketiga ialah sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama akan disampaikan oleh Dekan Fakultas Agama Islam, Dr. Kiai Haji Syamsul Hidayat, MAG. Kepadanya, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Yang kami hormati, yang berhormat Ustadz Dr. Muhammad Arif Musa, hafizahullah, teman-teman pimpinan program studi ilmu Al-Quran dan Tafsir, Dr. Andri Nirwana, hafizahullah, Dr. Ainur Rain, Ustazah Yeti Dahliana, dan seluruh mahasiswa, talabah program studi ilmu Al-Quran dan Tafsir Universitas Muhammadiyah Surakarta, dan beberapa tamu yang ikut bergabung di dalam Stadion Jenderal pada pagi hari ini. Di antaranya ada dari Universitas Muhammadiyah Cirebon, Jawa Barat. Dan tadi saya lihat dari Jambi juga ada itu. Dari Jambi dari mana itu? Nah, dari Medan juga ada ya. Alhamdulillah ini diikuti oleh khalayak yang sangat luas. Ada dari Medan, Sumatera Utara, Aceh, kemudian dari Jambi, dari Cirebon, Jawa Barat, dan sebagainya. Bahkan ada dari Sudan juga. Dan tentu dari kawan-kawan yang ada di Malaysia. Yang pertama, tentu kami sangat berterima kasih dan ahlan wa sahlan kepada Dr. Muhammad Arif Musa dari Fakulti Al-Quran dan Sunnah University Sains Islam Malaysia, program studi tafsir, ilmu tafsir dan multimedia. Pada kesempatan ini merupakan insya Allah sebagai ilmu yang cukup baru bagi kita, karena di program studi ilmu Al-Quran dan Tafsir Universitas Muhammadiyah Surakarta ini di awal-awal pendirian belum memasukkan mata kuliah ilmu qiraah. Mata kuliah ilmu qiraah belum dimasukkan karena waktu itu pertimbangannya belum memiliki pensyarah atau dosen yang memiliki kompetensi yang memadai untuk mata kuliah itu. Nah, di dalam kurikulum reform tahun 2021-22 ini, 23 juga, kita pertimbangkan perlu adanya mata kuliah ini karena
bagaimanapun ulumul Quran wa tafsir harus memahami apa itu ulumul qiraah ini. Sehingga ini sudah ada mata kuliah ilmu qiraah, dan untuk mengenal bagaimana itu ilmu qiraah, maka pada hari ini kita akan mengikuti al-muhadarah al-amah dari yang kita hormati, yang berhormat Dr. Muhammad Arif Musa, yaitu tentang mabahith fi ilmil qiraah atau mabahith fi ulum al-qiraah. Ini tentu satu hal yang sangat penting untuk diperhatikan oleh para mahasiswa dan kita semuanya, sambil kita juga menyiapkan kader-kader ilmu qiraah supaya ilmu ini berkembang sedemikian rupa dan dikuasai oleh para pengkaji Al-Quran dan As-Sunnah, Al-Quran dan Tafsir, terutama di lingkungan Fakultas Agama Islam Universitas Muhammadiyah Surakarta. Untuk itu kepada semuanya, para mahasiswa, juga mahasiswa dari kampus di luar Universitas Muhammadiyah Surakarta yang tadi selaku pimpinan Fakultas Agama Islam Universitas Muhammadiyah Surakarta. Terima kasih, mohon maaf ada kekurangan-kekurangannya dalam kami menyampaikan sambutan, terutama kepada yang berhormat Dr. Muhammad Arif Musa. Suatu saat mudah-mudahan bisa hadir ke Solo, Dr. Arif. Ya. Saya sebenarnya sekitar tanggal 16 sampai 20 kemarin berkunjung ke Yusim, ya. Tapi saya waktu itu di Fakulti Syariah dan Undang-Undang. Nah, sebenarnya kan berdampingan ya, tapi nggak sempat saya lupa itu. Harusnya menyempatkan ke Fakulti Al-Quran dan Sunnah. Nanti insya Allah lah, lain waktu bareng-bareng nanti sama Ustadz Ainur Ra'in yang sudah lama di Malaysia juga dulu, sama Ustadz Andri Nirwana dan kawan, kapan kita nanti bisa bermuhibah ke Malaysia untuk melihat dari dekat Fakulti Al-Quran dan Sunnah University Sains Islam Malaysia. Demikian juga kapan monggo dipersilahkan Dr. Muhammad Arif Musa dan teman-teman dari Kuala Lumpur untuk bisa berkunjung juga ke Surakarta, Jawa Tengah, Indonesia. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Nasrul minallah wa fadlun qarib wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Dr. Kiai Haji Syamsul Hidayat MAG atas sambutannya. Baik, hadirin yang berbahagia, marilah kita simak acara inti yang akan dipandu oleh Dr. Kiai Haji Muhammad Ainur Ra'in, MTHI. Kepada moderator, waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabb shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tasba' wa min da'watin la yustajab laha. Alhamdulillah kita dipertemukan oleh Allah pada pagi menjelang siang pada hari ini. Salawat dan salam mudah-mudahan tetap tercurah kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kami hormati Ustaz Dr. Muhammad Arif Musa, MA, selaku pemateri pada pagi hari ini. Yang kami hormati Bapak Dekan FAI, Bapak Dr. Ki Haji Samsul Hidayat MA, yang kami hormati Bapak Wakil Dekan yang turut hadir pada pagi hari ini, yang kami hormati Bapak Kapolri Ilmu Al-Quran yaitu Tengku Andri Nirwana, yang kami hormati para hadirin dan hadirat semuanya. Ini sebuah kesyukuran bagi kita karena pagi hari ini kita kedatangan walaupun secara online, kita berharap suatu saat nanti akan bertatap muka secara langsung. Ini kebahagiaan dan kesyukuran bagi kita dan sekaligus kebanggaan kita hari ini kedatangan seorang pembicara yaitu Ustadz Dr. Muhammad Arif Musa. Beliau ini alumni dari Universitas di Arab Saudi di Riyadh, dan perlu kita ketahui beliau ini punya kepakaran dalam bidang ilmu qiraah. Jadi saya berharap dan kami berharap suatu saat nanti akan terjalin kerjasama yang erat antara USIM dan UMS. Sebelumnya Ustadz, kami mohon maaf kalau sekiranya nanti ada beberapa perkataan kami yang mungkin agak berbeda lah ya. Jadi sejatinya bahasa Malaysia dan bahasa Indonesia kalau resmi itu tidak jauh beda. Jadi insya Allah kita memahami jadi pembicaraan dari Ustadz karena bahasa Melayu dan bahasa Indonesia dari akar rumpun yang sama. Beliau ini dari USIM, University Sains Islam Malaysia, jadi universitasnya ini sangat besar. Jadi ini unik karena universitasnya ini Sains Islam dan agama Islam itu sangat luar biasa diperhatikan di sana. Jadi ibaratnya kalau di Indonesia ini universitasnya negeri, tetapi tidak hanya ilmu umum saja, ilmu agama juga ada. Gitu. Nah, beliau ini S1 kalau kita di sini, kalau di Malaysia itu bahasanya itu degree, itu kuliah Al-Quran di University Islam Madinah. Kalau kita universitas. Kemudian masternya atau S2-nya itu jurusan tafsir dan hadis di Universitas Malik Saud Riyadh. Kemudian PhD atau doktornya itu Quran dan Sunnah, University Sains Islam Malaysia. Jadi di USIM ini sudah ada S3 atau PhD. Ustadz Arif, insya Allah kita ini baru mulai, jadi kita 8 tahun berdiri, Ustadz. Jadi insya Allah tahun depan kita akan mendirikan S2 atau Master untuk jurusan ilmu Al-Quran dan tafsir. Mohon doanya mudah-mudahan lancar. Kita berharap suatu saat juga kita akan sama dengan USIM bisa mendirikan PhD atau S3 kalau bahasa kita. Jadi strata 3 atau S3 kalau bahasa di Malaysia itu PhD. Baik hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, pada pagi menjelang siang ini kita bersama-sama menghadiri stadium general mabahis fi ilmi qiraah. Biasanya mabahis fi ilmi Quran, kita mabahis fi ilmi qiraah. Jadi kita mempelajari tentang ilmu qiraah. Di depan kita insya Allah sudah hadir
jadi pakar dari ilmu qiraah. Nanti silakan disimak baik-baik, dicatat, dan kalau ada yang mau ditanyakan silakan ditanya, bebas. Jadi ilmu qiraah ini adalah ilmu yang bisa dikatakan sangat jarang sekali orang mempelajarinya. Karena termasuk ilmu yang sangat sulit, dan ilmu qiraah ini ilmu yang tidak ada ijtihad di dalamnya. Dalam artian nggak boleh kemudian kita membuat qiraah baru. Jadi ilmu ini terjaga dengan sunnatullah. Ilmu qiraah itu apa sih? Ilmu qiraah itu adalah ilmu yang mempelajari pelafatan Al-Quran, tata cara pengucapan kata-kata yang ada dalam Al-Quran, baik itu yang disepakati maupun yang ikhtilaf, sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Jadi, insya Allah dimanapun kita berada, itu kita di bawah naungan Al-Quran. Jadi, ketika kita ke luar negeri, imam membaca surat Al-Quran dengan qiraah ini mungkin berbeda dengan kita. Tapi perlu kita ketahui semuanya bahwa qiraah selama ini yang ada itu semuanya diajarkan oleh Rasulullah. Dan memang Rasulullah meminta kepada Jibril agar jangan diturunkan cuma satu huruf saja. Dan ahruf ini memang ada beberapa perbedaan. Nah, nanti insya Allah akan dijelaskan secara detail apa itu qiraah, apa itu sab'atu ahruf, apa itu ilmu usul qiraah. Jadi ada usul qiraah. Usul qiraah itu metode, tata cara yang berkaitan dengan di situ kayak ada nakal, kemudian ismam, kemudian badal dan lain sebagainya. Nah, kemudian ada juga yang bentuknya adalah pada tatbik atau pelaksanaannya per surat bacaannya nanti bagaimana. Nah, nanti akan dijelaskan oleh Ustadz Dr. Muhammad Arif Musa tentang ilmu qiraah. Saya tidak akan memperpanjang karena biar waktunya terpakai dengan maksimal. Silakan para mahasiswa atau kawan-kawan disimak dan dicatat dengan sebaik-baiknya. Waktu dan tempat kami persilakan kepada Dr. Muhammad Arif Musa untuk mempresentasikan. Tafadhal Ustaz. Baik. Suara saya dengar ya? Dengar Ustaz, jelas Ustaz. Alhamdulillah. Baik. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi Yang saya wabarakatuh. muliakan, yang saya hormati Dr. Prof Madya, Prof Madya Dr. Syamsul Hidayat sebagai dekan di fakultas, dan juga yang saya muliakan dan juga saya hormati para pensyarah, para dosen-dosen di Prodi Ilmu Quran dan Tafsir. Ya, alhamdulillah, saya nak mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Universitas Muhammadiyah Surakarta atas jemputan, atas da'wah li ilqa'i al-muhadarah. Minta maaf ya Ustaz kalau saya enggak jumpa perkataan yang sesuai, saya tukar ke bahasa Arab terus ya. Boleh Ustaz, boleh. Boleh. Okey. Sebab saya risau bila kita berbicara ni kadang-kadang kita akan mengeluarkan perkataan yang mungkin kurang difahami, mungkin kita kata jarang digunakan oleh sahabat ataupun saudara kita di Indonesia ya. Okey. Hari ini insya-Allah kita akan berbicara natakallamu an mawdu'an muhim. Natakallamu an ilmin azim, ilmun yata'allaqu bi kitabillah. Apa sahaja ilmu yang berkait dengan kitab Allah Subhanahu wa taala, maka ia adalah satu ilmu yang agung ya, ilmu yang kita patut mempelajarinya. Lebih-lebih lagi kita sebagai orang Islam, kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika kita hendak berpegang kepada ajaran Islam yang sebenar, maka kita tidak boleh lari daripada Al-Quran dan Sunnah ya. Dan pada hari ini saya nak
berkongsi bersama dengan para hadirin tentang ilmu qiraat, ya. Jadi mungkin saya saya tidak boleh share screen. Kalau boleh dibenarkan saya share screen sebab saya mau menggunakan slide. Ya, sebentar Ustaz. Nanti minta tolong ke panitia untuk Ustaz Terusnya supaya diperbolehkan. dimungkinkan atau Prof. Musta dikasih co-host. Ya. Sebab dengan slide insya-Allah dia akan lebih jelas insya-Allah. Berapa Ustaz, peruntukan proses. masa saya ni Ustaz? Kam Sekitar, wah bebas Ustaz, boleh sampai zuhur Ustaz, لا bebas. لا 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 لازم الوقت المتاح لي كم 45 دقيقة ممكن لا دكتور؟ بأس. بعد ذلك سؤال Ustaz. ايوه نفتح المجال للسؤال صح. Sudah bisa share screen. sudah? Boleh Alhamdulillah. Ustaz. Alhamdulillah. Boleh, sudah boleh. Share screen. Okey, alhamdulillah. Okey, boleh lihat ke skrin saya? Nah, proses. Nah, sudah. Boleh Ustaz, boleh lihat kita. Okey. Jadi insya-Allah tajuk ataupun maudhu' yang hendak saya bicarakan adalah mengenai ilmu al-qiraat. Saya yakin ramai dari kalangan mahasiswa di UMS mungkin sudah pun mendengar ataupun sudah pun mempelajari tentang ilmu qiraat, ya. Jadi hari ini lebih kepada bagi mereka yang belum lagi mendengar ataupun didedahkan الذين لم يسمع عن علم القراءات فهذا يعتبر علم جديد لكم وأما الذين سمعوا ودرسوا وتعمقوا في هذا العلم فهذا يعتبر تذكرة بالنسبة لكم ya. طيب maaf ya, sebentar saya betulkan sedikit. Okey. Apakah itu ilmu qiraat? Ya, apakah itu ilmu qiraat? Jadi ilmu al-qiraat fahuwa al-ilmu alladhi yu'na bikayfiyyati ada'i kalimatil Quran wa ikhtilafiha ma'zuwan ila naqilihi. Okey. Disebutkan dalam kitab Muqaddimat fi Ilm al-Qiraat. Maka daripada ta'rifan ini, minta maaf Ustaz ya, pelajar mahasiswa di UMS semua bisa berbicara bahasa Arab bukan? Dan Boleh insya-Allah boleh. Alhamdulillah. Sebab saya tidak menuliskan terjemahan untuk setiap perkataan Arab tu, saya biarkan sahaja. Okey. Jadi daripada takrifan yang diberikan oleh para ulama, jadi kita faham bahawa ilmu qiraat itu sendiri adalah ilmu yang mengkaji tentang kaedah pembacaan kalimah-kalimah di dalam Al-Quran dan juga perbezaan di dalam bacaan tersebut. Ya. Jadi kita kaji sebagai contoh di dalam kalimah Maliki Yaumiddin, ada berapa qiraat yang ada di dalam kalimah tersebut. Jadi kita nampak Maliki Yaumiddin, pada kalimah Maliki ada qiraah Maliki bi ithbatil alif wa indana qiraah Maliki bi hadfil alif. Baik, kama qala al-Imam Asy-Syatibi wa Maliki Yaumiddin rawihi nasirun. Jadi kita faham bahawa pengajian ilmu qiraat kita hendak mengkaji apakah qiraat-qiraat yang berbeza yang ada di dalam Al-Quran, ya. Tetapi ilmu qiraat bukan hanya sekadar perbezaan tersebut. Kita juga perlu tahu ma'zuwan ila naqidihi. Kita perlu tahu qari mana ataupun imam mana yang membaca dengan qiraat yang mana. Yani la budda an na'rif hadhihi al-qira'ah tunsab ila man. يعني من من أئمة القراء الذين يقرؤون بهذه القراءة. Jadi inilah pendek kata ilmu qiraat itu sendiri, ya. Jadi kalau kita kembali kita lihat kepada muqri', man alima biha adaan wa rawaha musyafahatan. Sebab kalimah ataupun istilah muqri' ini kalau di Malaysia selalu dipakai, ya, sentiasa dipakai muqri'. Jadi sebenarnya muqri' ini adalah mereka yang alim dan pakar di dalam ilmu qiraat. Mereka tahu bagaimana hendak membaca dan mereka mempunyai sanad tentang ilmu qiraat itu sendiri, ya. Insya-Allah di dalam pembentangan saya pada pagi ini, insya-Allah kita akan lihat ya tentang ilmu qiraat, sejarah ilmu qiraat, apakah itu ilmu, apakah elemen-elemen
anasir ilmu qiraat itu sendiri, dan juga kita akan lihat apakah impak qiraat itu kepada ilmu-ilmu yang lain, ya. Okey. Jadi jelas di sini tentang takrifan ilmu qiraat. Okey. Jadi soalannya sekarang, berapakah qiraat yang wujud pada masa kini? Okey. Fanaqul ajma'at ummatul islamiyah ajma'atil ummah ala anna hunaka 10 qiraat mutawatirah. Okey, sekarang umat Islam sudah ijma' dan tidak ada lagi khilaf bahawa terdapat 10 qiraat yang mutawatirah. Ya, dan 10 qiraat yang mutawatirah ini kita katakan ia adalah sahih, bukan sahaja sahih. Kalau sahih ini kita katakan levelnya di bawah sikit. Di bawah sedikit. Mutawatirah a'la. A'la. Kita kata qiraat 10 qiraat mutawatirah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak perlu dibahaskan lagi tentang kesahihan qiraat ini. Jadi qiraat ini adalah qiraat yang autentik dan tidak perlu lagi disangkal, ya. Jadi ada 10 qiraat mutawatirah. 10 qiraat mutawatirah ini adalah kita bisa membaca di dalam solat. Tidak ada masalah. Jadi contoh, kalau di dalam solat saya nak baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Jadi boleh, ya, dan salat itu sah, ya. Tapi pastikan qiraat itu betul lah. Saya kena pastikan qiraat itu betul terlebih dahulu. Jadi apakah 10 qiraat mutawatirah yang ada? Jadi kita melihat ada qiraat Imam Nafi' dan di bawahnya ada 2 rawi. Sebab bila kita mempelajari tentang ilmu qiraat, kita akan belajar tentang imam, rawi, dan ada setengah tu mereka akan pergi lebih jauh kepada tariq, ya. Jadi kita ada Imam Nafi'. Imam Nafi' ini ada 2 rawi yang masyhur, iaitu Qalun dan Warsh. Minta maaf 2 kali. Sebenarnya di sini saya hendak meletak Imam Ibnu Kathir. Imam Ibnu Kathir dan rawinya adalah Al-Bazzi wa Qumbul. Kemudian kita ada Imam Abu Amru, ada Duri was-Susi, Imam Ibnu Amir, ada Hisham bin Zakwan. Kemudian kita ada Imam Asim, iaitu Syu'bah dan Hafs sebagai rawi, dan juga Imam Hamzah, Khalaf wa Khallad. Kemudian kita ada Al-Imam Al-Kisai, Abul Harith Ad-Duri. Jadi 7 qiraat yang pertama ini adalah 7 qiraat yang telah dikumpulkan oleh Al-Imam Ibn Mujahid. Kemudian selepas zaman Imam Ibn Mujahid, selepas zaman Al-Imam Syatibi rahimahullah, datangnya Al-Imam Ibn Al-Jazari. Maka Al-Imam Ibn Al-Jazari setelah mengkaji sanad-sanad yang ada pada ketika itu, mendapati bahawa terdapat 3 lagi qiraat yang sebenarnya mutawatirah daripada Nabi SAW, iaitu qiraat Imam Abu Ja'far, iaitu daripada rawi Ibn Wirdan dan juga Ibn Jammas. Kemudian indana Imam Ya'qub, Ruwais wa Rawh, wa indana Imam Khalaf, Ishaq wa Idris. Fahadhihi al-qira'at al-'ashr hiya al-qira'at al-mutawatirah taqbaluha al-ummah. Maka macam yang saya sebutkan tadi, tidak perlu dikaji lagi tentang kesahihan qiraat-qiraat ini, ya. Okey. Apakah sejarah qiraat Al-Quran? Jadi kalau kita lihat di dalam sirah Nabi SAW, kalau kita belajar tentang sirah, setakat kefahaman saya, sekadar kefahaman saya lah, hasab ilmi wa ittila'i ala kutub as-siyar, kitab sirah tidak menyentuh tentang berapa banyak, bilakah qiraat-qiraat ini diturunkan. Kitab sirah tidak menyentuh. Sirah menyentuh tentang bagaimana perjuangan Nabi SAW di Makkah. Sirah menyentuh tentang bagaimana perjuangan Nabi SAW di bumi Madinah dan sebagainya. Bahkan kalau kita lihat juga kepada kitab Asbabun Nuzul, sama juga. Asbabun Nuzul juga tidak membicarakan tentang sejarah qiraat Al-Quran itu sendiri. Tetapi apa yang kita boleh faham daripada perbincangan ulama, daripada hadis Nabi SAW, maka kita faham bahawa Al-Quran ini Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Al-Quran dengan pelbagai versi bacaan. Bermaksud Allah Subhanahu Wa Taala anzala hadzal Quran biqiraatin mukhtalifah. Okey, qiraat mukhtalifah. Okey, daripada mana kita ambil
maklumat ini datangnya daripada Nabi SAW. Jadi ada sebuah hadis yang menunjukkan tentang kewujudan al-ahruf as-sab'ah. Okey, apakah itu al-ahruf as-sab'ah? Kita akan bincangkan sebentar lagi. Tetapi hadis-hadis ataupun kita katakan sumber yang menyokong bahawa kewujudan qiraat yang turun daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah hadis-hadis tentang al-ahruf as-sab'ah. Ya, An Ubay ibn Ka'ab radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana inda adha Bani Ghifar. Jadi daripada hadis ini saya tidak mahu membaca dengan minta maaf. Saya tidak perlu membaca dengan lebih panjang. Mungkin adik-adik, kalau di Malaysia kita panggil adik-adik lah, ataupun mahasiswa-mahasiswa boleh melihat sendiri hadis ini, riwayat Muslim. Kita boleh lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Nabi SAW untuk membaca Al-Quran di atas satu huruf terlebih dahulu. Kan? Jadi mungkin mahasiswa ataupun para asatizah fikir bagaimana membaca Al-Quran atas satu huruf, itu akan dibincangkan sebentar lagi. As'alullaha mu'afatihi wa maghfirati. As'alullaha mu'afatihi wa maghfirati. Jadi bila mana Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan agar umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran atas satu huruf, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam minta supaya ditambahkan huruf tersebut. Maka kemudian Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bacalah Al-Quran di atas dua huruf. Nabi SAW kata tak boleh juga, kan? Jadi kemudian Allah Subhanahu Wa Taala kata baca di atas 3 huruf. Nabi SAW kata tidak boleh. Maka yang keempat, Allah Subhanahu Wa Taala menyebut bacalah Al-Quran di atas 7 huruf. 7 huruf itu bermaksud, nanti kita akan bincangkanlah. Jadi pendek kata, hadis ini menunjukkan bahawa terdapat perbezaan pada qiraat Al-Quran itu sendiri. Bahkan terdapat hadis yang lain di dalam hadis Nabi SAW yang saya tidak letak di dalam slide saya pada hari ini, tentang bagaimana Hisham ibn Hakim ataupun Hisham ibn Hakim, bagaimana beliau berbeza bacaannya dengan Umar ibn Khattab. Ya, dan mereka pergi berjumpa dengan Nabi SAW, maka Nabi SAW menyebut qiraat Hisham betul, qiraat Umar ibn Khattab juga adalah betul. Ya, jadi menunjukkan bahawa daripada zaman Nabi SAW sendiri sudah diturunkan qiraat yang berbeza. Kita kena jelas tentang perkara ini. Kenapa? Kerana terdapat orientalis. Kita kata orientalis ni, kita kata mustasyriqinah, al-haula al-mustasyriqun idda'u anna hadhihi al-qira'at ظهرت بعد عصر النبوة. يقولون ويدعون أن هذه القراءات ظهرت بعد عصر النبوة، وهذا كلام خطير جدا. هذا كلام خطير جدا، لأنه kalau kita mendengar pendapat ini, maka kita seolah-olah kita mengatakan bahawa Al-Quran itu telah diubah. Ya, Al-Quran itu telah diubah. Ini tidak benar. Sebenarnya qiraat ini telah wujud daripada zaman Nabi SAW sendiri, dan Nabi SAW sendiri yang mengajarkan qiraat ini kepada para sahabat ridwanullahi alaihim. Jadi kita kena jelas tentang perkara ini. Kerana itu saya sebutkan dari awal bahawa umat Islam, umat Islam sudah berlaku ijma' bahawa qiraat ini adalah sahih, datangnya daripada Nabi SAW. Apakah yang dimaksudkan dengan al-ahruf as-sab'ah? Apakah yang dimaksudkan dengan al-ahruf as-sab'ah? Seperti mana yang saya sebutkan tadi, ya, hadis-hadis yang menunjukkan bahawa kewujudan qiraat itu adalah hadis al-ahruf as-sab'ah. Ya, hadis yang menunjukkan innal Quran unzila ala sab'ati ahruf faqra'u minhu ma tayassara min. Nabi SAW kata sesungguhnya Quran ini diturunkan di atas 7 huruf, maka bacalah mana yang senang untuk kita baca. Ya, saya sebutkan di sini walaupun status hadis mengenai qiraat sudah mencapai tahap mutawatir. Maksudnya banyak sangat hadis Nabi SAW yang mutawatir yang menunjukkan bahawa qiraat ini memang wujud. Namun ulama khilaf dalam menentukan apakah yang dimaksudkan dengan al-ahruf as-sab'ah. Okey, kerana apa? Kerana Nabi SAW ma bayyan. Nabi SAW ma bayyan makna al-ahruf as-sab'ah. Fakhtalafa al-ulama ila ikhtilaf syadid.
antara pendapat yang kuat adalah 7 huruf adalah 7 bentuk perbezaan antara qiraat. Ya, 7 bentuk perbezaan antara qiraat. Ini antara pendapat-pendapat yang agak kuat. Ya, kenapa sebenarnya Al-Imam As-Suyuti rahimahullah ذكر أن العلماء اختلف في معنى الأحرف السبعة إلى 40 قولا. إلى 40 قولا. ولكن من بين هذه الأقوال نقول أن pendapat yang kuat adalah 7 huruf di sini mewakili 7 bentuk perbezaan di antara qiraat. Jadi apakah 7 bentuk perbezaan tersebut? Mahasiswa ataupun para asatizah bolehlah rujuk di dalam kitab-kitab qiraat. Ada yang min haitsu taqdim wa ta'khir, ada yang min haitsu al-i'rab, ada yang min haitsu apa lagi? Ada saya lupa sikit. Dia ada dalam 7 dan 7 itu pun berbeza antara alim ke alim. Maksudnya ada Al-Imam Ar-Razi ada 7 perbezaan, 7 bentuk perbezaan. Kemudian datangnya Al-Imam Ibnul Jazari 7 bentuk perbezaan yang lain. Jadi kalau kita hendak membincangkan tentang 7 bentuk ni terlampau banyak dan terlampau lama lah. Jadi dengan itu saya sengaja meninggalkan bab makna al-ahrufis sab'ah. Okey. Kita sebutkan, para ulama juga menyebut bahawa mushaf Al-Quran yang sekarang mengandungi al-ahrufus sab'ah yang terkandung di dalam al-ardatil akhirah. Okey, al-ardatil akhirah. Al-ahrufus sab'ah mewakili semua Quran. Ya, al-ahrufus sab'ah mewakili semua Al-Quran, baik yang mansukh ataupun yang nasikh. Semua Al-Quran. Jadi Al-Quran yang ada pada masa kini adalah Al-Quran yang sabit di dalam al-ardah al-akhirah. Maksud dia yang mana yang Nabi SAW yang terakhir yang Nabi SAW bacakan kepada Jibril alaihi salam. Ya, jadi itulah al-ahrufus sab'ah yang ada pada masa kini. Ya. Mengapa qiraat itu diturunkan? Kan? Kalau kita lihat kenapa Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Al-Quran? Kalau kita lihat Bible ada ke banyak jenis cara bacaan? Saya rasa, minta maaf, saya rasa tidak. Adakah kitab Taurat ada banyak versi bacaan ke? Tidak. Tetapi mengapa qiraat diturunkan dengan pelbagai versi bacaan? Pertama sekali, seperti mana yang disebutkan di dalam hadis tadi. Wa inna ummati la tutiqu dzalik. Maksudnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada masa itu, kan, mereka menghadapi kesukaran untuk membaca Al-Quran atas satu lahjah sahaja. Qiraat ini sebenarnya melihat juga kepada lahajat qabail Arab. Kan? Sebab itu ada setengah qiraat lebih sesuai dengan setengah qabilah. Okey, contoh qiraat Maliki ataupun qiraat Imalah sesuai dengan qabilah-qabilah tertentu. Qiraat bitaqlil sesuai dengan qiraat-qiraat tertentu. Qiraat bil fatah sesuai dengan qiraat-qiraat tertentu. Qiraat bit tarqiq sesuai dengan qiraat-qiraat dengan qabilah-qabilah yang tertentu. Jadi pendek kata, Allah Subhanahu Wa Taala nak mempermudahkan agar umat Islam pada ketika itu agar mereka dapat membaca Al-Quran. Fat-taysir ini memang adalah sebab yang utamalah. Kemudian qiraat juga menunjukkan mukjizat Al-Quran. Yang kita sebutkan di sini empat perkara ini adalah antara hikmah min nuzulil Quran bil qiraat. Okey, menunjukkan mukjizat Al-Quran. Mukjizat macam mana? Ya, kalau kita lihat Quran ini diturunkan dalam tempoh 23 tahun. Dan dalam tempoh 23 tahun, dalam masa yang sama Al-Qiraat juga diturunkan. Ya, diturunkan dalam tempoh yang sama. Jadi walaupun qiraat ini turun pada tempoh yang sama, kita melihat bahawa qiraat ini bainahuma ikhtilaf tanawwu' je. Ikhtilaf tanawwu', ma fi ikhtilaf tadad, ma fi tanaqud bain hadhihi al-qiraat, ma fi. Kan? Hatta hadhihi al-qiraat ahyanan tukammilu ba'daha ba'd. Tukammil ba'daha ba'd. Kita kata qiraat ini gaya bahasa Al-Quran memanglah satu perkara yang mukjizat dan qiraat ini menambahkan lagi mukjizat tersebut. Yang ketiga, menunjukkan kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana qiraat ini kalau macam yang saya sebutkan tadi, Taurat tidak ada versi bacaan yang banyak.
Injil tidak ada versi bacaan yang banyak. Tetapi Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita fadilat untuk membaca Al-Quran dengan pelbagai cara bacaan. Kan? Dan setiap satu bacaan ini adalah kalamullah. Kita tidak boleh mengatakan, oh, qiraat Abu Amru bukan kalamullah. Tidak. Semua qiraat tersebut adalah kalamullah. Jadi kita mempunyai banyak versi bacaan dan ini menunjukkan kepada kelebihan umat Nabi Muhammad SAW. Bahkan qiraat-qiraat ini juga ada impaknya, ada atharnya kepada ilmu-ilmu yang lain yang kita akan sebutkan sebentar lagi. Yang ketiga, yang keempat, memelihara bahasa Arab. Jadi kita melihat bagaimana qiraat ini memelihara bahasa Arab yang kita kena faham. Bahasa ini dia evolusi. Kan? Evolusi. Kalau di Malaysia, saya tidak mengerti dan saya tidak tahu bagaimana bahasa Melayu Malaysia 1400 tahun yang lepas. Saya tidak tahu. Dan saya pernah baca kitab-kitab yang lama. Kitab-kitab yang lama ni pun saya bukan kata lama sampai 100 tahun, tidak. Hanya lama tu dalam 50 atau 60 tahun yang lepas, saya baca kitab-kitab itu, saya kurang faham. Kan? Dan kadang-kadang kalau kita ambil bahasa yang sebelum tu lagi, 200 tahun yang lepas, kan? 300 tahun yang lepas, adakah bahasa yang kita pakai ini adalah bahasa yang sama? Saya tidak tahu tentang bahasa Melayu di Indonesia, tapi saya yakin gaya bahasa yang asatidzah pakai sekarang, adakah ia gaya bahasa yang sama dipakai pada 500-600 tahun yang lepas? Ataupun 700 tahun yang lepas? Adakah ia gaya bahasa yang sama? Semestinya tidak. Semestinya ada perbezaan. Kan? Jadi, Al-Quran memelihara bahasa Arab yang dipakai 1400 tahun yang lepas. Dan ini menunjukkan kehebatan Al-Quran itu sendiri dan juga kemuliaan bahasa Arab. Ya. Jadi kalau kita hendak kita kata law nurid an nata'allam al-ulum asy-syar'iyyah fala budda an yakun ladaina mahara fi al-lugha al-arabiyyah qira'atan wa kitabatan wa kalaman hadha la bud idza la nafham al-arabiyyah yas'ab 'alaina an nakun mutamakkin fi ilmu tafsir atau ilmu fiqh wa ila akhirih. Baik. Bilakah qiraat diturunkan? Kalau macam yang saya sebutkan tadi, kalau kita baca dalam kitab-kitab sirah, law naqra fi kutub as-siyar, la najid dhikr al-qiraat. La najid. Lakin al-ulama طبعا ناقشوا هذه المسألة وقالوا بأن معظم القراءات ومع ذلك لا نستطيع أن نجزم لأنه ما في ذكر صريح متى نزلت القراءات، لكن نقول أن معظم القراءات نزلت بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. Okay? معظم القراءات نزلت بعد الهجرة. لماذا؟ Sebab ketika mana di Makkah, di bumi Makkah, majoriti masyarakat Arab pada ketika itu berada di atas ataupun berada dalam kabilah yang hampir serupa ataupun kesemua mereka adalah Quraisy. Okey. Jadi bahasa mereka itu adalah bahasa yang sama. Jadi Al-Quran ketika Al-Quran diturunkan, mereka tidak mempunyai masalah untuk nak membaca Al-Quran tersebut kerana Quran itu nazala bilisani Quraisy. Turun di atas bahasa ataupun lenggok bahasa ataupun kita katakan lahjah orang Quraisy. Namun selepas mana hijrah Nabi SAW ke bumi Madinah, ketika itu dakhala nasun kathir ila al-Islam. Okey. وهذه المسلمون الجدد ni, هؤلاء المسلمون الجدد جاءوا من قبائل شتى, قبائل مختلفة, kan? Jadi ada banyak-banyak kabilah yang datang, maka bermulalah kesukaran untuk setengah kabilah untuk membaca Al-Quran di atas lisan Quraisy. Maka ketika itu diturunkan qiraat-qiraat yang pelbagai untuk mempermudahkan kabilah-kabilah yang lain untuk membaca Al-Quran. Ya. Jadi, dan kalau kita lihat kepada hadis Nabi SAW yang saya bacakan tadi yang merupakan riwayat Muslim, hadis ini berlaku inda Adad Bani Ghifar, kan? Wa anna Nabi SAW, kalau lihat di sini, ya,
Dia kata aqra'ani Jibril ala harf faraja'tuhu falam azal astaziduhu wa yaziduni hatta intaha ila 7 ahruf. Wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana 'inda Adad Bani Ghifar. Jadi Adad Bani Ghifar ni, takungan air Bani Ghifar ni semestinya di bumi Madinah. Jadi kerana hadis ini para ulama menjelaskan majoriti daripada qiraat Al-Quran diturunkan selepas hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qiraat ini adalah rukhsah dan ia bertujuan untuk memudahkan pembacaan Al-Quran. Di Makkah tiada keperluan kepada qiraat yang berlainan kerana majoriti adalah daripada kabilah Quraisy, berbeza dengan tempoh ataupun fatrah selepas hijrah Nabi SAW. Kerana bermula yang saya sebutkan tadi, kabilah-kabilah yang lain mula untuk datang masuk Islam, jadi perlu adanya keperluan hunaka hajah ila nuzulil Quran bi al-qiraat al-mukhtalifah. Okey. Bagaimana pula perkembangan ilmu qiraat ini? Okey, bagaimana dia bermula? Bagaimana qiraat ini boleh sampai ke tahap yang kita ada sekarang? Ya. Pertama sekali pada zaman nubuwah. Fi zaman nubuwah, طبعا كما نعرف في زمن النبوة Al-Quran ما زال ينزل. Al-Quran ما زال ينزل. Kan Quran masih lagi diturunkan. Diturunkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian pada tempoh yang sama para sahabat juga mempelajari Al-Quran itu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan seperti mana yang saya sebutkan tadi, kesemua qiraat yang mutawatirah ini datangnya ataupun munculnya ketika zaman nubuwah. Sebab kalau satu-satu qiraat itu tidak wujud pada zaman Nabi SAW, maka qiraat itu tidak boleh diterima. Ya. Kerana kita melihat kepada sanad. Kita melihat kepada sanad qiraat itu. Jadi kesemua qiraat mutawatirah wujud pada zaman Nabi SAW dan para sahabat juga mempelajari Al-Quran daripada Nabi SAW. Kemudian selepas zaman Nabi SAW datangnya zaman sahabat dan juga zaman tabi'in. Zaman sahabat dan juga zaman tabi'in. Ketika zaman ini para sahabat mula mempelajari Quran itu daripada antara mereka. Kan? Dan juga kalau kita lihat di dalam kisah Jam'ul Quran pada zaman Uthman radhiyallahu an, kan, saya yakin mahasiswa sudah mendengar tentang, sebab bila mana kita mempelajari Al-Quran, kita akan belajar tentang ulumul Quran. Antara yang disebutkan di dalam ulumul Quran adalah kisah Jam'ul Quran. Jadi Jam'ul Quran ini ada dua, seperti mana yang kita tahu, Jam'ul Quran fi ahdi Abi Bakar, yang mana ketika ini Jam'ul Quran lebih bertujuan untuk nak memelihara Al-Quran itu daripada hilang. Kerana ramainya sahabat-sahabat Nabi SAW yang terbunuh di dalam peperangan. Kemudian kita ada Jam'ul Quran fi ahdi Uthman. Jam'ul Quran fi ahdi Uthman ni yang menjadikan Al-Quran itu sebagai mushaf, ya, baina daffatai. Ya. Jadi Jam'ul Quran fi ahdi Uthman adalah untuk memelihara Al-Quran itu dengan segala qiraat yang sahih. Kan? Dan supaya boleh memelihara kesatuan umat Islam agar mereka tidak bergaduh dalam perihal ataupun dalam sebab qiraat. Jadi Uthman bila mana dia mengumpulkan Al-Quran, dia mengumpulkan Al-Quran dengan segala qiraat-qiraat yang benar, yang sahih, ya. Kemudian Uthman bila mana beliau menghantar mushaf ke amsar mukhtalifah. Kita pun tahu selepas mana berlakunya Jam'ul Quran fi ahdi Uthman, beliau menghantar mushaf-mushaf tertentu kepada negara-negara yang berlainan, dan negara-negara ini tab'an al-ulama ikhtalafu fi ta'yin hadhihi al-buldan. Uthman menghantar sahabat untuk mengajar Al-Quran di tempat-tempat yang tertentu. Jadi, dan tempat yang Uthman hantar sahabat, seorang sahabat yang dihantar itu akan membawa qiraat dirinya. Qiraat yang dia telah belajar daripada Nabi SAW. Jadi qiraat itu akan masyhur di tempat tersebut. Dan begitulah bagaimana qiraat ini mula tersebar antara di dalam masyarakat Islam pada ketika itu. Dan dalam zaman yang sama juga, iaitu zaman tabi'in, munculnya para imam qiraat, iaitu yang kita sebutkan tadi, Nafi', Ibnu Kathir, Abu Amru, Ibnu Amir, Asim, Hamzah wal-Kisai, Abu Ja'far, siapa lagi? Abu Ja'far Yaqub wa Khalaf. Kesemua mereka ini adalah di kalangan tabi'in ataupun tabi'-tabi'in. Ya. Jadi
kemunculan para imam qiraat juga adalah pada zaman sahabat dan tabi'in ini. Ya, mereka dikenali kerana menjadi rujukan dalam talaqi qiraat. Bila kita menyebut bahawa qiraat ini adalah qiraat Nafi', bukan bermaksud Nafi' yang ikhtara'aha, bukan Nafi' mereka qiraat tersebut, tidak. Bahkan Nafi' yang menjadi rujukan dalam qiraat tersebut. Semestinya Al-Imam Nafi' telah mempelajari qiraat ini daripada sahabat, dan sahabat telah mempelajari qiraat ini daripada Nabi SAW. Kerana itu dalam setiap qiraat imam yang kita pelajari, kalau kita melihat kepada sanad, memang ada sanad yang bersambung kepada Nabi SAW. Kan? Dan masya-Allah, memang saya akui bahawa sebenarnya sanad Al-Quran ini yang menjaga agama Islam. Ya, bagi mereka yang mempelajari ilmu hadis, ya, memang sanad ni, ilmu sanad ni yang menjaga agama Islam. Kalau kita tidak mempunyai sistem sanad, nescaya kita sudah menjadi seperti agama-agama yang lain. Tapi alhamdulillah Allah SWT memelihara Al-Quran dengan meletakkan sistem sanad ini dalam masyarakat Islam. Alhamdulillah. Jadi kemunculan para imam qiraat dan mereka dikenali kerana menjadi rujukan dalam talaqi qiraat. Dikatakan bahawa orang pertama menulis dalam bidang qiraat adalah Yahya bin Ya'mur. Pada ketika yang saya sebutkan ini adalah pada zaman penulisan. Jadi seperti mana yang kita tahu, zaman tadwin lambat. Ya, selepas lambat dia datang lambat zaman tadwin. Jadi orang yang pertama menulis dalam bidang qiraat dikatakan bahawa adalah Yahya bin Ya'mur. Kemudian pada zaman penulisan juga munculnya syarat penerimaan qiraat, apa yang kita panggil sebagai dawabit ataupun syurut qabulil qiraah. Ada 3, iaitu muwafaqah ataupun kita kata sanad mutawatir, muwafaqatul lughah al-arabiyyah, muwafaqah mushaf, muwafaqah rasm al-Uthmani. Ya. Muwafaqah rasm al-Uthmani. Jadi ini 3 syarat yang saya tidak sebutkan di sini kerana ia akan mengambil, nak syarah pun mengambil masa yang lama. Tetapi antara kitab yang menjadi rujukan yang besar, ni kalau siapa yang nak mengenali ilmu qiraat ni, antara kitab yang menjadi, kita kata kitab inilah yang membentuk ilmu qiraat pada zaman sekarang adalah karya Ibnu Mujahid dan juga karya Al-Imam Abi Amr Ad-Dani. Ya, kerana karya ini yang mengumpulkan qiraat yang pelbagai menjadi 7. Dan pada satu ketika umat Islam mengatakan bahawa hanya 7 qiraat ini sahaja yang benar sebelum zaman Al-Imam Ibnul Jazari rahimahullah. Dan karya yang ketiga yang saya boleh sebutkan adalah karya matan Al-Imam Syatibi, iaitu matan Hirzul Amani wa Wajhut Tahani. Kerana matan ini yang telah mempermudahkan umat Islam pada ketika itu untuk menghafal qiraat-qiraat yang terkandung di dalam kitab Taisir Abi Amr Ad-Dani. Pada zaman ini, ilmu qiraat kita boleh sebutkan bahawa riwayat Hafs an Asim menjadi pilihan majoriti umat Islam. Kerana apa? Wallahu ta'ala a'lam, berkemungkinan pada zaman Daulah Uthmaniyah, Daulah Uthmaniyah itu sendiri mereka berpegang dengan riwayat Hafs an Asim, berkemungkinan, wallahu ta'ala a'lam. Dan juga ulama menyebutkan antara faktor yang menjadikan riwayat Hafs an Asim ini menjadi pilihan adalah kerana tibaatul mushaf syarif, yang mana banyak mushaf-mushaf yang ditabak adalah berada di atas riwayat Hafs an Asim. Kemudian pada zaman kini juga ada pembelajaran ilmu qiraat secara sistematik. Yang saya maksudkan secara sistematik adalah S1 sekarang, kalau di Madinah Al-Munawwarah S1 dalam bidang qiraat. Kan? Kalau di Malaysia sendiri kita menawarkan S1 di dalam ilmu qiraat. Ada beberapa universitas yang sebenarnya menawarkan pembelajaran S1 dalam bidang qiraat. Ya. Okay. Saya tunjukkan di sini contoh mushaf di dalam qiraat Warsh. Ini saya yakin ramai yang hafal ayat ini, iaitu surah Al-Baqarah. Kalau kita lihat gaya penulisan itu sendiri berbeza. Ini kalau nak sebutkan, ini berkait dengan ilmu ar-rasam wad-dhab lah, ilmu rasam dan juga ilmu dhab. Ya. Jadi para asatiza boleh lihat mushaf ini bagaimana dia menulis alladzina yu'minuna bil ghaib. Ini adalah qiraat mushaf qiraat Warsh. Jadi waw di situ, yu'minun tu adalah kita baca dengan ibdal lah, dengan ibdal, jadi tidak ada hamzah di situ. Wa yuqimuna shalah dan sebagainya. Ini juga adalah muka surat yang kedua, ya. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum. Kerana qiraat Warsh baca dengan ibdal al-hamzah ats-tsaniyah dan juga mad. Dan kita boleh lihat bagaimana penulisan yang berbeza. Saya yakin kalau mushaf ini diberikan kepada orang awam, dia akan kata ini kitab Taurat ni, bukan Quran. Kerana apa? Kerana berbeza. Berbeza.
Okey. Bila kita mempelajari ilmu qiraat, apakah matan yang menjadi rujukan di dalam ilmu qiraat? Antara matan-matan yang masyhur, pertama sekali adalah matan Asy-Syatibi, mengumpulkan 7 qiraat yang ditulis oleh Al-Imam Asy-Syatibi rahimahullah. Kemudian matan Ad-Durrah Al-Mudhi'ah, matan ini ditulis oleh Al-Imam Ibn Al-Jazari rahimahullah, melengkapkan matan Syatibi. Matan Durrah ini melengkapkan matan Syatibi kerana dia membawa 3 qiraat. Sebab itu matan Durrah Al-Mudhi'ah Al-Mutammimah lil qiraatil ashar. Kalau tak silap saya nama matan. Ya, yang mana matan ini melengkapkan matan Imam Syatibi. Kalau matan Al-Imam Syatibi hanya pada 7 qiraat, matan Durrah menambahkan 3 qiraat lagi. Kemudian yang terakhir adalah matan Thayyibatun Nashr. Jadi matan Thayyibatun Nashr ni adalah kita kata Asyara Kubra lah. Maksud dia 10 qiraat yang lebih besar kerana dia mengandungi lebih banyak tariq berbanding pada matan Al-Imam Syatibi dan juga matan Durrah. Ya, matan Durrah dan juga matan Thayyibatun Nashr kedua-duanya ditulis oleh Al-Imam Ibn Al-Jazari rahimahullah. Okey, ini contoh matan Asy-Syatibi. Ya, kalau kita lihat, inilah matan yang mengumpulkan 7 qiraat. Di dalam surah Fatihah saya berikan contoh, wa maliki yaumiddin rawihi nasirun wa 'inda siratin was-sirati liqumbula bihaitsu ata wa sada zayan ashimmaha lada khalafin washmin li khalladi lawala alaihim ilaihim hamzatun wa ladayhim jami'an bi dhammil ha'i waqfan wa mawsila wasil dhamma mimil jam'i qabla muharrakin dirakan wa qalunun bi takhirihi jala. Jadi matan ini buat mereka yang mempelajari ilmu qiraat, mereka kena hafal. Kena hafal. Ya, kena hafal matan ini. Siapa yang nak mempelajari ilmu qiraat, kita tidak boleh lari daripada menghafal matan Al-Imam Syatibi rahimahullah. Okey. Apakah perbezaan antara qiraat yang ada? Jadi secara umum, saya boleh tulis secara umum sahaja. Perbezaan qiraat kita ada usul dan juga farshul huruf. Usul adalah kita katakan kaedah-kaedah yang umum. Farshul huruf mungkin kita boleh sebutkan sebagai kaedah-kaedah yang lebih khusus. Ya. Usul ini contoh dia macam apa? Macam tahqiq, tashil, ibdal. Kan contoh kita baca apa? Yu'minun ataupun yuminun. Ataupun kita baca anzartahum ataupun anzartahum ataupun anzartahum. Kan? Jadi di situ antara contohlah, saya berikan contoh sahaja. Kemudian ada fathah, taqlil, imalah, wadduha, wadduha. Kan? Kemudian kita ada sukun ataupun silah, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim ataupun siratal ladzina an'amta alaihimu ghairil maghdubi alaihim. Dan yang terakhir kita ada qasr, tawassul dan isba', yang ini berkait dengan mudud lah, dengan mad 2, 4 ataupun 6. Kemudian dalam perbezaan qiraat juga kita ada farshul huruf. Yang mana farshul huruf ini perbezaan pada kalimah-kalimah yang tertentu. Sebagai contoh, walahum adzabun alimun bima kanu yakdzibun, boleh baca, ataupun bima kanu yukadzibun pun boleh. Ya, kerana kedua-dua qiraat tersebut adalah qiraat yang mutawatirah. Jadi farshul huruf ini lebih merujuk kepada kalimat-kalimat yang berbeza, berbeda di dalam Al-Quran itu sendiri. Ya. Jadi saya bawakan satu mushaf, yang mana mushaf ini kita panggil sebagai mushaf as-sahabah lah, mushaf bil qiraatil asyarah. Kalau kita lihat mushaf ini mengumpulkan, kita lihat di sini di tepi, di hasyiah, dia mengumpulkan semua qiraat-qiraat yang ada di dalam safhah tersebut. Dan selain daripada itu, mushaf ini juga meletakkan apakah dalil daripada matan Syatibi. Contoh, min kullin has bi tanwinil lam wal baqun bi ghairi tanwin. Maksudnya di situ Hafs baca dengan tanwinil lam ataupun wal baqun bi ghairi tanwin. Dan apakah dalil dia? Wa min kulli nawwin ma'qadaf laha aliman, daripada matan Al-Imam Asy-Syatibi. Kalau kita lihat nombor 42 di sini, wahia qalun wa Abu Amr wa Ali Al-Kisai wa Abu Ja'far bisukunil ha. Kan dibaca kalau kita baca wahia, qalun baca wahya dengan sukunul ha, dan dalilnya adalah waha huwa ba'dal wawi wal fa wa lamiha wa ha hiya askin radiyan baridan hala wa thumma huwa rifqan bana wa dhammu ghairuhum, sehinggalah ke akhirnya. Ya. Jadi ini antara qiraat-qiraat yang ada di dalam mushaf ini. Jadi mushaf ini juga penting bagi mereka yang nak mempelajari ilmu qiraat, bolehlah menggunakan mushaf ini. Ya. Kaedah pembelajaran ilmu qiraat.
bila kita belajar ilmu qiraat ada dua kaedah, satu ifrad ataupun jamak. Ni secara umum lah, saya berikan secara umum sahaja. Ifrad adalah ketika mana kita belajar qiraat itu satu persatu. Sebagai contoh, kita belajar riwayat Hafs sahaja kita belajar, kan? Ataupun kita belajar qiraat qalun sahaja yang kita belajar. Ada satu lagi kaedah yang biasa dipakai adalah kaedah jamak. Kaedah jamak ni adalah di mana kita jamakkan 2 atau 3 qiraat sekali. Ataupun sehingga ke tahap kita jamak 7 qiraat, ataupun kadang-kadang boleh jamak 10 qiraat dalam satu kali bacaan. Antara kitab yang kita boleh rujuk kalau kita jamak qiraat secara 7, idza nurid an najma' al-qiraat as-sab' faqat. As-sab' ala tariq al-Imam Asy-Syatibi rahimahullah min al-kutub allati yumkin an narja' ilaih, kitab al-Minah al-Ilahiyah. Kitab al-Minah al-Ilahiyah fil qiraat as-sab'ah. Saya ingat-ingat lupa nama kitab, tapi saya berikan contoh di sini. Contoh kalau jamak qiraat, contoh kalau di dalam ayat ini, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Jadi bila kita hendak jamak qiraat tersebut, dia mempunyai kaedah dia yang mana kita perlu melihat kepada khilaf yang terakhir. Kalau contoh ayat ini, kalau kita baca fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Kemudian wa anna Allaha mukhzil kafirin. Kemudian baru wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Jadi kalau kita lihat di sini, muallif al-kitab dia telah menyusun kiraat mengikut susunan yang sesuai. Kerana jamak ini ada susunan dia. Kita bukan boleh bawa susunan kita sendiri, tidak. Kita perlu melihat kepada susunan yang telah ditetapkan oleh para ulama dan juga ia merupakan tradisi dalam mempelajari ilmu qiraat. Jadi kita boleh lihat di sini bagaimana ada imalahnya di situ, ada tawassut, ada silah mim jama', ada naqal, fasihu fil ardi arba'ata ashhur, kan, dan sebagainya. Okey. Apakah terdapat kesan Al-Quran terhadap ilmu-ilmu yang lain? Semestinya. Al-Qiraat ini kita boleh sebutkan secara umum, ada setengah perbezaan qiraat yang memberi kesan, ada setengah tu dia tidak memberi kesan, dalam erti kata tidak memberi kesan kepada ilmu tafsir, fiqh, balaghi, ada. Sebagai contoh, kalau ibdal ini, kalau yu'minun tidak memberi kesan makna. Okey, tetapi kalau yakdzibun, yukadzibun memberi kesan makna. Dan saya bawakan di sini antara kitab-kitab yang menyebut tentang ilmu ini ataupun apa yang kita panggil sebagai ilmu taujih al-qiraat adalah Kitabul Hujjah fil Qiraat as-Sab' li Ibn Khalawayh, disebutkan di sini adalah yakdzibun yaqra' bitashdid al-dzal, kan, wa bi dhammil ya. Kemudian disebutkan fal hujjah liman shaddad anna dhalika taraddud minhum ila Nabi sallallahu alaihi wasallam marratan ba'da ukhra fi ma jaa'a bih, wal hujjah liman khaffaf annahu arada bima kanu yakdzibuna alayka bi annaka sahir wa annaka majnun. Maka dan selebihnya lah. Jadi menunjukkan di sini bahawa yakdzibun, yukadzibun mempunyai makna yang berlainan, tetapi makna ini tidak bercanggah, bahkan dia memberikan kita surah yang lebih komprehensif di dalam memahami tafsiran satu-satu ayat. Bahkan ada sekarang kajian-kajian yang mengkaji tentang bagaimana athar ikhtilaf al-qiraat ala al-ahkam al-fiqhiyah. Ada kitab-kitab, berbagai kitab sudah ditulis dalam masalah ini. Saya berikan contoh antara kitab yang menulis, dia sebutkan di sini hukmu ghaslir rijlain wa bayan al-wajib fihima. Dia membawa ayat ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bain. Jadi di kalimah wa arjulakum ada wa arjulakum bil fathah wa arjulikum bil jar, kan. Jadi qiraat bil fathah ada hukum fiqh dia, qiraat bil jar ada hukum fiqh dia yang berlainan, kan. Jadi qiraat ini pendek kata dia memberi kesan kepada ilmu fiqh. Jadi kesimpulan, alhamdulillah saya cuba habiskan dalam tempoh 45 minit. Kesimpulannya, qiraat Al-Quran adalah versi bacaan Al-Quran yang berbeza. 10 qiraat mutawatirah adalah sahih dan boleh dibaca di dalam solat. Dan terakhir saya boleh sebutkan bahawa penerimaan terhadap ilmu qiraat ini semakin berkembang, kerana di Malaysia kita semakin banyak institusi pengajian tinggi yang mula menawarkan S1
di dalam pengajian ilmu qiraat. Wallahu taala alam. Saya serahkan kembali kepada tuan moderator lah, moderator ya. Terima kasih. Terima kasih banyak kami sampaikan kepada Ustaz Dr. Arif Musa yang telah menjelaskan dan memberikan ilmu kepada kita yang sangat luar biasa. Jadi itu gambaran secara umum tentang ilmu qiraah. Nanti ketika kawan-kawan atau para mahasiswa ingin mempelajari Al-Quran, qiraah, nanti ada beberapa buku. Jadi ada mushaf Al-Quran yang 10 qiraah itu ada, dan ada juga mushaf Al-Quran yang masing-masing itu dengan riwayat sendiri-sendiri ada. Tapi kita di stop share, share screen biar kita bisa di stop share screen, itu kan sedang share screen ya. Stop. Oke. Jadi ada satu hal yang tadi sudah dijelaskan oleh Ustadz, bahwa ilmu ini didasarkan pada sanad, dan sanad itu adalah keunggulan satu-satunya yang ada di agama kita, yang tidak akan ada di agama yang lain, dan agama itu terpelihara dengan itu. Dan qiraah ini terpelihara dengan sanad. Maka ketika kita mempelajari qiraah ini, maka hendaknya ada guru. Nggak bisa kemudian kita belajar sendiri. Nah, itu kita tidak akan paham itu apa namanya imala, kemudian baca dan lain sebagainya. Oke, para hadirin yang dirahmati oleh Allah, saya buka untuk sesi tanya jawab. Silakan yang mau bertanya. Atau bisa juga menulis dalam chat, itu silakan. Ingin bertanya, diaktifkan dulu mikrofonnya. Baik, Assalamualaikum. Saya mau tanya, tapi maaf ini tidak ada cam-nya. Nggak apa-apa, diperkenalkan dari mana? Saya Ahmad Sani dari Loksmawe. Masya Allah, Aceh. Universitas apa ini? Di IAIN Loksmawe. Iya. Ini ujung Indonesia, ujung paling barat. Iya, ujung Indonesia. Benar. Tadi apa untuk sebutkan nama-nama mushaf yang merangkum semua qiraat tadi, Ustadz, apa ya namanya? Itu aja mungkin yang mau ditanya ulang, mungkin tadi kurang simak. Syukran atas ilmunya. Assalamualaikum. Saya buka pertemuan pertama, saya buka 3 penanya. Silakan. Ini kebetulan Ustadz Muhammad ini yang hadir ini dari seluruh Indonesia, dari ujung barat sampai ujung timur Indonesia ada. Amin. Silakan, ada lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Hamzah Awing. Saya dari Sulawesi Selatan. Insyaallah, Sulsel. Dari universitas apa? Hamzah Awing. Dari universitas apa? UIN Alauddin Makassar. Masya Allah. Silakan. Syukran. Pertanyaan saya, Ustaz, apakah bolehkah dalam salat itu menggunakan 3 macam qiraah? Ya. Bolehkah dalam satu sholat tapi menggunakan 3 ragam bacaan qiraah ya? Saya buka Ya. Oke. Bagus pertanyaannya. Ada lagi? Itu terima saja. kasih. Terima kasih. Selanjutnya, Saya Ustaz. silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyuluh agama Ustaz dari Kabupaten Batanghari, Provinsi Jambi Ustaz. Jambi. Siap. Silakan. Pertama yang ingin saya tanyakan Ustaz, kenapa qiraat itu cuma 7 Ustaz? Oke. Cuma 7. Yang kedua, kira-kira apa kendala dari qiraat itu sulit untuk berkembang, karena di kalangan masyarakat ketika ada yang salah baca dalam arti kata
kita coba untuk menggunakan salah satu qiraat nih. Ini masih tabu di kalangan masyarakat, Ustadz. Malah ada beberapa masyarakat yang menganggap, wah itu salah itu, katanya. Akhirnya dulu pernah terjadi ketika ada imam membacanya agak menggunakan qiraat, akhirnya salah satu jemaah itu besoknya udah nggak mau lagi dia sholat di masjid yang ada itu, Ustadz, gitu. Nah, Ustadz, karena kami kan di KUA, di penyuluh agama itu kan sering dapat laporan dari masyarakat. Jadi masyarakat menganggap, oh itu salah tuh bacaannya, dan kira-kira kenapa itu masalahnya, Ustadz? Terima kasih. Ini saya luruskan ya. Jadi pertanyaannya kenapa qiraatnya kok cuma ada 10 ya? Karena sekarang ada 10 ya? Ya, Ustadz. Oke. Saya cukupkan untuk cermin pertama, nanti akan saya buka untuk cermin kedua. Terima kasih. Ini pertanyaannya, Ustaz. Jadi yang pertama tadi, apa nama mushaf yang mendedahkan atau yang mencakup 10 qiraat gitu, Ustaz? Tafadhal, Ustaz. Mushaf yang ada sekarang, sudah ada pelbagai mushaf yang menggabungkan antara qiraat-qiraat ini, dan saya sudah letakkan di bahagian chat link PDF kepada mushaf tersebut. Silakan. Jadi siapa-siapa boleh lihatlah di situ mushaf Darus Sahabah, ada dia menjamakkan menjamakkan qiraat tersebut, tetapi dia cuma mengumpulkan, tapi kaedah jamak itu tidak disebut. Kerana kaedah jamak itu kita perlu menggunakan kitab yang lain lah. Tapi saya hendak nasihati kepada semua agar siapa yang hendak mempelajari ilmu qiraat, dia kena musyafahatan minal ustaz. Ma yumkin ta'allum nafsi, ta'allum dhati ni tak boleh, kerana qiraat ini adalah mabni alal musyafahah jugalah. Jadi kita kena musyafahah dengan ustaz, kerana kita perlu tahu bagaimana kaedah baca imalah, bagaimana kaedah membuat tashil, bagaimana kaedah kita waqaf untuk Hamzah wa Hisham. Jadi ini semua perlu kepada musyafahah. Yang kedua tadi yang disebutkan apa tadi? Soalan yang kedua tadi? Yang kedua adalah bolehkah dalam satu sholat itu, Ustaz, itu qiraatnya itu bermacam-macam, Ustaz? Oh iya kan. Tidak satu qiraat saja. Para ulama menjelaskan bahawa sebenarnya kalaulah pendapat saya lah, saya menasihatkan agar di dalam satu rakaat itu janganlah diubah-ubah qiraatnya untuk kita lah. Kerana apa? Kerana qiraat ini dia berbeza. Jadi kalau kita baca dengan qiraat yang pelbagai, ditakuti dia akan mencampur adukkan qiraat, lalu dia boleh mengubah makna. Sebagai contoh, di dalam ayat qauluhu ta'ala, fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alaih. Jadi kita di sini, di dalam ayat ini kita ada Adam sebagai fa'il dan kalimatin sebagai maf'ulun bihi. Tetapi di dalam qiraat yang lain, fatalaqa adama min rabbih kalimatun. Jadi di situ Adam adalah sebagai maf'ulun bihi dan kalimat itu sebagai fa'il. Jadi kalau kita mencampur-campur adukkan qiraat, ditakuti bahawa akan terubah makna itu. Jadi kalau di dalam satu rakaat ataupun lebih baik di dalam satu solat, maka kita gunakan hanya satu qiraat dan janganlah kita menjamak qiraat di dalam solat. Jangan kita menjamakkan. Jadi di dalam satu bacaan, contoh kalau kita baca dengan saktah untuk khalaf, maka perlulah kita terus konsisten dengan saktah. Kalaupun kita hendak mengubah qiraat lain, maka masuklah rakaat yang kedua, ya, supaya tidaklah ada unsur jamak di dalam solat sehingga mengganggu musalli-musalli yang lain, ya. Saya rasa yang tu jelas ke? Jelas. Okey. Yang ketiga tadi, Ustaz, kenapa qiraat itu cuma 10, Ustaz? Qiraat ini qiraat ini menarik, soalannya agak menarik. Qiraat ini pada asalnya banyak kerana dia bergantung kepada riwayat. Tetapi selepas mana Al-Imam Ibnu Mujahid rahimahullah dia mengkaji, dia mengeluarkan qiraat itu 7. Ya. 7, pada asalnya 7. Kemudian selepas mana datangnya Al-Imam Ibnu Jazari rahimahullah, Imam Ibnu Jazari mengkaji qiraat kembali, kemudian Imam Ibnu Jazari mendapati bahawa sebenarnya ada lagi 3 lagi qiraat yang sebenarnya mutawatir juga daripada Nabi SAW dan dimasukkan dan menjadi 10. Ya. Jadi pendek kata, apa yang kita boleh katakan, 10 qiraat ini sudah mencukupi. Kerana pernah disebutkan kepada Al-Imam Ibnu Mujahid. Dia kata apa? Dia kata, Imam, engkau adalah seorang imam, kenapa engkau tidak ada qiraat yang tersendiri yang mana engkau
mengajarkan qiraat tersebut. Imam Ibnu Mujahid katanya apa? Kita lebih baik berpegang dengan apa yang telah ditetapkan oleh para ulama yang terdahulu. Sebab dalam bidang Al-Quran ini tidak perlu lagi kita untuk pergi lebih. Maksudnya 10 qiraat sudah mencukupi, kerana itu selepas mana Imam Ibn Jazari meletakkan 10 qiraat, tidak ada lagi qiraat-qiraat yang baru yang dikaji. Bahkan qiraat-qiraat yang lain, kalaupun ada qiraat yang lain, bila kita kaji, kita akan mendapati qiraat-qiraat ini tidak mencapai status qiraat mutawatirah ataupun tidak mencukupi syurut al-mu'tabarah lil qiraat al-maqbulah. Macam yang saya sebutkan tadi, ada 3 syarat: muwafaqat al-mushaf ataupun as-sanad mutawatir, muwafaqat al-mushaf min masahif al-Uthmaniyah, wa kadzalik muwafaqah al-lughah al-Arabiyah. Jadi pendek kata, 10 qiraat ini cukuplah dengan qiraat-qiraat ini. Dan kita kena faham ya, qiraat ini adalah rukhsah daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita dan bukan menjadi ilzam untuk kita. Jadi sebab tu kalau kita baca dengan dengan mana-mana qiraat, sudah dikira kita membaca Al-Quran. Kalau kita khatam dengan satu qiraat, sudah kira kita khatam Al-Quran tersebut. Jadi dia adalah rukhsah. Jadi itulah kerana apa diletakkan 10 qiraat tersebut. Saya rasa menjawab soalan ke? Ya, Ustaz. Jadi betul yang disampaikan Ustaz Muhammad Januarisa. Ya, yang tadi Ustadz, kenapa kira-kira qiraat itu sulit berkembang? Malah di tempat kami ada yang akhirnya ketika jamaah itu mendengar, malah dia nggak mau sholat lagi di situ katanya. Siap. Ada penerimaan. Mohon sedikit dijelaskan Ustaz. Saya rasa lebih betul seperti mana yang disebutkan oleh Al-Fadhil moderator tadi, penerimaan masyarakat. Jadi kadang-kadang masyarakat belum bersedia untuk menerima. Jadi untuk seorang imam untuk membaca dengan qiraat tertentu perlu melihat kepada maslahat. Jadi kalau tiada maslahat, maksudnya hanya akan mendatangkan mafsadah, maka lebih baik dibaca dengan qiraat yang sedia ada. Melainkan kalau dibuat di masjid di UMS. Masjid Universitas Muhammadiyah Surakarta, solat tarawihnya dengan qiraat yang berbeza. Itu baru boleh. Kerana semua mahasiswanya memahami. Kami di USIM, alhamdulillah ada di solat-solat tarawih menggunakan qiraat-qiraat yang berlainan. Kadang-kadang solat Jumaatnya juga qiraat yang berlainan. Tetapi sebelum bawa solat tersebut, ustaznya akan cakap hari ini kita akan membawa qiraat yang berlainan. Jadi masyarakat boleh menerima. Kan? Jadi kita perlu melihat juga kepada maslahat. Ilmu qiraat ini macam mana nak kata pun dia hanyalah rukhsah dan tidak wajib untuk semua masyarakat untuk tahulah. Wallahu alam. Jadi betul Ustaz, jadi ada pengalaman dulu ketika kami belajar itu, setiap hari Jumat itu Ustadz kami itu akan jadi imam dan akan sebelum memulai itu menjelaskan dulu. Jadi muskilah kita itu kalau kita jadi imam, sedangkan kebanyakan kita itu mungkin asing, kemudian ketika kita baca qiraah yang lainnya, apakah oras atau yang lainnya, kita tidak berbicara, tidak menjelaskan dulu, itu yang akan membuat bermasalah. Kemudian ketika qiraah ini dibaca di masyarakat awam itu masalah juga, Ustaz. Kecuali lingkungan pendidikan seperti yang dijelaskan oleh Ustaz tadi. Ini ada hal yang perlu kita harus belajar. Ternyata ilmu qiraah itu di Indonesia itu dipelajari hanya di kalangan pondok pesantren saja, Ustaz. Tapi ternyata kalau di Malaysia itu sudah diakui sebagai degree atau strata 1 pendidikan kita. Tapi di Indonesia ilmu qiraah itu tidak ada nomenklaturnya. Nah, ini sebenarnya kita harus segera berbenah, harus menjadi mungkin diterima seperti di Malaysia menjadi sebuah jurusan gitu. Karena ilmunya ada, pakarnya ada, tapi tidak diakui. Ini kan unik. Jadi dengan acara ini mudah-mudahan ini menjadi sebuah dorongan bagi kita semuanya untuk sama-sama menjadikan ilmu qiraah ini sebagai jurusan tersendiri. Jadi diakui secara resmi gitu. Karena di beberapa tempat yang lainnya seperti di Malaysia itu bisa dijadikan sebagai jurusan ilmu qiraah sendiri itu ada. Nah, selama ini di Indonesia hanya di pesantren saja. Saya buka termin kedua, mungkin dari kawan-kawan masih ada yang ingin bertanya.
di pesantren dan barangkali pas musyabakoh tilawatil Quran, Ustaz. Betul. Nah, itu. Di Tapi secara musabakoh, ini untuk di tingkat pengajian, di pengajian antar maghrib dan isya itu di level-level bawah ini masih tabu, Ustaz. tabu, Ustaz, karena di tingkat resmi saja, secara pendidikan saja, kita itu tidak ada. Dan seolah-olah, tapi dalam tanda kutip, seolah-olah itu tidak diakui negara. Tetapi dalam forum-forum tertentu seperti MTQ, itu ada. Kan ada lombanya, tapi nggak diajarkan, itu kan unik gitu kan. Oke, terima kasih ini. Jadi mudah-mudahan ini menjadi dorongan bagi kita untuk mengembangkan ilmu qiraah kita di Indonesia. Selanjutnya saya buka jumlah kedua, silakan. Assalamualaikum Ustaz. Salam. Diperkenalkan dari mana? Izin bertanya, tapi mohon maaf lagi kurang bisa ke kamera Ustaz. Ya, Saya Reza Fadil dari Medan. Ya. Mengenai tadi qiraah asyarah, kemudian qiraah yang mutawatirah itu ada 7 kalau tidak salah saya, qiraah sab'ah. Kemudian mendudukkan antara qiraah sab'ah sama sab'atul ahruf, Ustaz. Mohon penjelasannya. Nazal sab'atul ahruf antara qiraah sab'ah dengan sab'atul ahruf, bagaimana penjelasannya? Oke. Terima kasih. Bagus. Ini dari Medan. Medan ini lebih dekat dari ke Malaysia daripada Solo ini. Untuk pertanyaan kedua, mohon maaf ini Ustadz yang tanya banyak Ustadz, jadi sangat antusias, sangat senang ini Ustadz. Ustaz, saya boleh kumpul soalan dulu. InsyaAllah nanti saya akan jawab ya. Tapi minta maaf saya tidak boleh membuka kamera buat sementara ni. Boleh. Okey. Silakan ada yang tanya lagi. Ustaz Arif minta dikumpulkan. Ini pertanyaannya, Ustaz, apakah perbedaan qiraat dapat mempengaruhi penafsiran dalam Al-Quran dan apakah kita boleh mengkombinasikan lebih dari satu qiraat dalam satu surat dan apa yang menyebabkan perbedaan qiraat tadi sepertinya sebagian sudah dijelaskan bahwa penafsiran qiraat tadi mempengaruhi penafsiran. Jadi kalau yang berkaitan dengan usul seperti kayak imalah dan lain sebagainya itu tidak mempengaruhi. Tapi kalau berkenaan dengan hal yang sifatnya tafsili itu yang berkaitan dan perkataan itu mempengaruhi. Nanti akan dijelaskan ulang lagi. Kemudian apakah boleh mengkombinasikan lebih dari satu qiraat dalam satu surat? Nah, itu lihat dalam bentuk apa. Kalau dalam bentuk surat itu tidak diperbolehkan. Dari maaf dari Unjami yang bertanya hikmah adanya perbedaan qiraat itu apa? Jadi hikmah perbedaan qiraat. Gimana? Tafadhol Ustaz? Bagaimana Ustaz? Di chat itu ada beberapa pertanyaan Ustaz. Langsung dijawab atau bagaimana Ustaz? Sebentar kita nunggu dari itu. Oh, pertanyaannya banyak sekali Ustaz. Jadi pertanyaan, jadi senang sekali mereka Ustaz. Ini antusias sekali Ustaz sehingga pertanyaannya banyak. Mohon maaf ini Ustaz. Okey, boleh saya jawab soalan saya minta maaf sebab asalnya saya sangkakan sesi stadium generalnya habisnya pukul 11 sebab saya ada kuliah lain pula di luar. Sekarang saya berada di dalam mobil. Tapi insya-Allah saya boleh menjawab soalan semua insya-Allah taala. Untuk soalan yang pertama tadi apa ya Ustaz? Yang pertanyaan kayak gini. Jadi sab'atul akhruf itu dengan sab'atul qiraat sab'ah itu bagaimana? Apakah yang dimaksud dengan sab'atul akhruf itu qiraat sab'ah atau bagaimana itu Ustaz? Jadi mendudukannya begitu. Macam yang saya sebutkan tadi, sab'atul ahruf para ulama berkhilaf syadid
di dalam menentukan apa yang dimaksudkan dengan 7 huruf tersebut. Tetapi apa yang kita faham adalah 7 huruf tersebut adalah 7 versi ataupun 7 bentuk perbezaan qiraat. Sebagai contoh, saya ambil satu contoh ikhtilaf kadang-kadang kalau ikhtilaf fil i'rab, antara salah satu bentuk perbezaan qiraat menurut Al-Imam Ar-Razi, dia mengatakan al-ikhtilaf fil i'rab, ya, antara bentuk perbezaan qiraat. Dan juga kalau contoh untuk perbezaan i'rab seperti ayat yang saya bacakan tadi, fatalaqa adamu min rabbih kalimatin ataupun fatalaqa adama min rabbih kalimatun. Jadi di sini kita boleh lihat bagaimana perbezaan i'rab adalah merupakan salah satu bentuk daripada perbezaan qiraat itu sendiri. Jadi itu yang kita boleh sebutkan 7 huruf di sini menurut sebahagian ulama dia merujuk kepada bentuk perbezaan qiraat. Dari segi i'rab ada perbezaan, dari segi harakat ada perbezaan, dari segi taqdim wa ta'khir ada perbezaan yang dia ada 7 lah. Cuma untuk kita nak menentukan apakah 7 bentuk perbezaan tersebut pun khilaf yang sangat besar di kalangan ulama. Jadi pendek kata 7 huruf adalah 7 bentuk perbezaan, dan 7 bentuk perbezaan ini terkandung di dalam 10 qiraat yang mutawatirah. Wallahu alam. Yang saya bacakan di chat bagaimana Ustaz? Ya, minta maaf. Saya bacakan ada beberapa pertanyaan yang ada dalam chat itu Ustaz. Boleh. Kalau Ustaz boleh tolong bacakan. Oh, boleh Ustaz. Ini satu Ustaz. Pertanyaannya banyak Ustaz. Tapi mohon maaf. saya yakin soalan-soalan ini saya yakin Ustaz sendiri boleh menjawab, saya rasa. Antum alam ini, Masya Allah. Ini Ustaz, pertanyaan mohon maaf, izin bertanya bagaimana proses turunnya Al-Quran dengan berbagai macam qiraah? Apakah setiap ayat itu turun sampai beberapa kali atau sekali Jibril itu turun membacakan sebanyak macam qiraah gitu Ustaz? Jadi pertanyaannya itu Al-Quran itu turun itu Jibril membaca berbagai macam qiraah atau cuma Jibril membaca satu qiraah saja gitu Ustaz? Ini pertanyaannya. Wallahu alam, perkara ini bukan senang untuk najzam bihi, yani la nastati' al-jazm bihi, walakin hasab al-istiqra' wa hasab at-tatallu'at yumkin an naqul anna Quran itu ketika mana mula diturunkan, ia diturunkan dengan satu bentuk bacaan sahaja. Pada asalnya ia turun dengan satu bentuk bacaan sahaja. Kemudian Quran itu diturunkan, ayat yang sama itu diturunkan beberapa kali. Jadi diturunkan beberapa kali untuk qiraat yang berlainan. Sebagai contoh, saya bagi contoh. Surah Al-Fatihah diturunkan di Makkah. Tetapi di dalam surah Al-Fatihah itu sendiri terdapat beberapa qiraat yang ada di dalam surah Al-Fatihah. Jadi surah Al-Fatihah ketika mana ia mula diturunkan, ia tidak diturunkan dengan qiraat-qiraat yang lain, tetapi selepas hijrah Nabi SAW maka turunnya qiraat-qiraat yang lain tersebut untuk melengkapkan surah Fatihah dengan pelbagai qiraat. Jadi pendek kata, tidaklah kita kata Quran itu turun terus dengan semua qiraat, tidak, bahkan dia turunkan hanya dengan satu bentuk bacaan. Kalau kita melihat kepada hadis Nabi SAW tadi yang disebutkan innallaha ya'muruka an taqra'al Quran ala harf, kemudian Nabi SAW menjawab wa inna ummati la tatiqu dhalik, menunjukkan bahawa Quran itu diturunkan tidaklah terus qiraat-qiraat yang berbeza, bahkan hanya dengan satu qiraat sahaja, kemudian barulah diturunkan qiraat-qiraat yang lain. Wallahu ta'ala a'lam, kita tidak boleh nak jazam bilakah masa diturunkan qiraat-qiraat yang berlainan tersebut, cuma kita boleh memberikan secara umum ia turun selepas hijrah Nabi SAW. Wallahu a'lam. Jadi Nabi betul yang dijelaskan tadi. Jadi Al-Quran, saya kasih ringkasan, jadi Al-Quran turun, Jibril turun dengan satu qiraah, tidak dengan berbagai macam qiraah tadi yang dijelaskan Ustaz. Karena Rasulullah minta kepada Jibril agar dipermudah. Artinya Jibril datang dengan satu qiraah, kemudian Allah memberikan kemudahan. Ada lagi Ustaz, boleh saya baca Ustaz?
Satu Boleh, kali boleh. aja mungkin Ustaz. Afwan Ustaz ini. Tak apa, tidak mengapa. Izin bertanya. Sejauh yang baru saya ketahui, qiraat yang berkembang di Indonesia, Malaysia adalah qiraat Hafs an Asim. Sehingga jika ada qiraat yang lainnya seperti yang lainnya dianggap salah bacanya. Apa sebab hanya qiraat Hafs Asim yang berkembang di Indonesia dan sekitarnya? Tadi sebenarnya sudah dijelaskan tadi Ustaz. Saya kurang faham dengan soalan lah. Jadi kenapa cuma qiraat Asim aja yang berkembang di Ustaz, Nusantara? mungkin boleh diulang soalannya? Mungkin boleh diulang soalan? Saya ulangi lagi. Jadi kenapa hanya qiraat dari riwayat Hafs an Asim saja yang berkembang di Indonesia dan Malaysia? Kenapa tidak ada qiraat yang lainnya gitu, Ustaz? Kenapa tidak ada qiraat yang masyhur di Malaysia Masyhur. tu Ustaz? Iya, di Malaysia dan di Indonesia kenapa hanya qiraat Hafs an Asim saja, Ustaz? Ya. Macam yang saya sebutkan di dalam sesi pembentangan tadi, wallahu taala alam, jadi kita pun tidak boleh nak jazam juga, tetapi berdasarkan kepada pemerhatian kita, ada kemungkinan qiraat yang digunakan pakai pada zaman Daulah Uthmaniyah adalah riwayat Hafs an Asim. Jadi bila mana Daulah Uthmaniyah memakai riwayat Hafs an Asim, maka di situ tersebarnya riwayat Hafs an Asim dengan lebih meluas. Kemudian bila mana di Tibaah al-Mushaf, bila mana diterbitkan mushaf-mushaf ni, banyak mushaf yang diberikan kepada negara-negara Islam adalah mushaf yang berdasarkan kepada riwayat Hafs an Asim. Dan juga mungkin kita boleh tambah bahawa anak murid ataupun anak murid kepada qiraat Hafs, mereka yang paling aktif dalam menyampaikan riwayat Hafs kepada masyarakat Islam. Dan juga tetapi kita tidak mengecilkan ataupun kita tidak memandang rendah kepada qiraat-qiraat yang lain. Bahkan qiraat riwayat Warash masih lagi dipakai secara meluas di negara seperti Maghribi, di Jazair, dan ada setengah disebutkan bahawa ada setengah negara seperti Somalia kalau tak silap saya memakai riwayat Duri Abi Amru, tapi itu pun saya tak pernah lagi, saya cuma baca di kitab lah, saya tidak melihat secara depan-depan lagi. Tetapi untuk riwayat Warash ni memang jelas di mana orang-orang golongan umat Islam di Mauritania, di Maghribi dan Jazair, mereka memang memakai ataupun membaca Al-Quran dengan riwayat Warash. Wallahu alam. Tetapi alhamdulillah ala kulli hal, riwayat Hafs adalah riwayat yang paling masyhur bukan sahaja di Malaysia, Indonesia, bahkan di seluruh dunia. Ustaz, ini ada tanya apakah ada aplikasi 10 qiraat gitu Ustaz? Yang boleh dibagi, dikongsi ke kita gitu Ustaz? Halo, koneksinya sudah terputus karena Ustaz ini sebenarnya. Jadi Ustaz ada jadwal ngajar jam 11 tadi. Halo Ustaz, sudah terputus. Kami ucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada Ustaz Dr. Muhammad Arif Musa yang telah membersamai kita. Jazakumullah khairan katsir Ustaz. Jadi semoga berkah dan lain waktu semoga kita bisa bertemu lagi. Ini Ustaz permintaan dari para hadirin ini minta yang PowerPoint tadi Ustaz untuk di share di sini Ustaz. Kemudian kalau ada aplikasi yang menyediakan 10 qiraat mungkin bisa di sini. Baik, insyaallah slide saya akan serahkan kepada Ustaz nanti insyaallah. Secara WhatsApp insya-Allah taala. Cuma slide itu slide yang sangat ringkas lah, hanya sekadar maklumat umum sahaja tentang ilmu qiraat. Saya yakin kalau asatidah nak mendalami, kita tidak boleh lari daripada membaca kitab-kitab yang lebih masyhur ya, kitab-kitab yang lebih kita kata yang lebih mendalam tentang ilmu qiraat. Tapi insya-Allah saya akan serahkan slide saya Ustaz. Terima kasih banyak Ustaz, jazakumullah khairan katsir. Mohon maaf Ustaz, waktunya ini lebih Ustaz, karena peminatnya ini luar biasa. Jadi mereka senang membahas tentang qiraah ini Ustaz. Baik kawan-kawan, sekedar tambahan kalau kawan-kawan ingin
mempelajari tentang qiraah ada silakan dibuka di aplikasi. Jadi bentuknya aplikasi itu nanti ada Al-Qur'annya, kemudian di situ nanti ada qiraahnya, nanti silakan pilih. Jadi contohnya di aplikasi qiraah Waras gitu. Nanti ada beberapa qori di situ, tidak cuma satu. Di situ seperti Waras ada Abdul Basit, kemudian Khosairi, banyak di situ. Atau Anda mau baca aplikasi yang lainnya silakan. Jadi per qiraah riwayat itu ada aplikasinya masing-masing. Kayak gitu. Kemudian buku yang paling menjadi rujukan pertama memang adalah matan dari Syatibi, tapi matan Syatibi ini sudah dijelaskan dalam beberapa versi, ada yang khusus menjelaskan tentang Waras contohnya. Jadi usul qiraah Waras, tapi thariqahnya adalah Syatibi juga sudah ada. Jadi matanya Syatibi kemudian dijelaskan, kemudian khusus mempelajari tentang Waras juga ada atau ada yang mempelajari khusus qiraah yang lainnya juga ada. Demikian kami ucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya dan kami mohon maaf kepada Ustaz Muhammad Arif bila ada kesalahan dalam acara ini dan jazakumullah khairan katsir. Semoga lain waktu kita bisa bertemu lagi. Waktu dan tempat kami kembalikan kepada pembawa acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kepada moderator yang telah membimbing jalannya diskusi pada sesi Stadium General kali ini. Dan juga tidak lupa pula kami ucapkan terima kasih kepada Dr. Muhammad Arif Musa yang telah memberikan ilmu yang bermanfaat dalam kajian ilmu qiraat. Semoga ilmu yang beliau sampaikan menjadi amal jariah untuk beliau dan kita semua, dan kita berusaha untuk mengamalkannya dalam berinteraksi dengan Al-Quran. Baiklah hadirin sekalian, sampailah kita di penghujung acara. Terima kasih kami ucapkan kepada seluruh hadirin yang telah mengikuti acara pada pagi hari ini. Sebelumnya, izinkan saya mengumumkan untuk hadirin yang menginginkan sertifikat bisa mengisi daftar hadir yang telah dibagikan di grup WhatsApp, kemudian HTM atau donasi sebesar Rp5.000 saja. Terima kasih atas perhatiannya. Saya Ais Najiha selaku Master of Ceremony mengucapkan pamit undur diri. Saya tutup dengan sebuah pantun. Burung cantik, burung cendrawasih, burung kedasi di atas dahan. Cukup sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.